Good morning jotono, norok bahai tong bai kaham de tong? Tini hwnkhe haini haini norok bai malai ani phaijak phikha, hwnkhe ani video no puila ni simi paithak jora naidi, hwnkhe je ani video no kwtal nuk tong hwnkhe subscribe khai tongkhe subscribe khai rwdi, hwnkhe tei share khai bai di ani video no kwbang kwbang khe share khai bai di, hwnkhe tini ni vlog hwnkhe bahai wngjak bai khe comment bai khai sabai di, nang naithokjak bai khe naithokjak bai hwnkhe. Puila ni simi paithak jora naikhe sinai tini ni vlog hwnkhe interesting video wngnai, hwnkhe nahai thangdi hwnkhe norok sai mannai. Hwnkhe tini phuai o omo hwnkhe tini phuai ni kobong suro laimani ta omo o kobong sunai phaio hwnkhe ba suro lai tongkha o tabuk togwi tongmani hwnkhe bo khe buini ta hwnkhe ayang side digi romjak tongmani hwnkhe bo khe chini ta. Chini no suro lai o hwnkhe subaijak se wngkha ta. Hwnkhe kobong suro bai paimani pore ang mami rok song tongma se dipor pung tongkha mui song tongo ta bo se hothat sa call khaijagwi ani parcel sokphai tongkha pho ani parcel sokphai tongkha pho he hwnjagwi ma thanglaha ta Flipkart tei ang kaisa order khaimani manwi order khaimani. Bono no sokphai la hinwi sajak hwnkhe ma thangma tonglaha hwnkhe tabuk nani thangma tong ta se dipor kwplwngma. Twi oro se aswk jora twi pungjak hwnkhe bwswk sak chilup chilup oro se naidi aswk kwplwng kwplwng naidi motor rok thungna hai wng pai bela. Dorop omo bai hata pera pedang pai bela pura ni motor rok naidi. Watwi wawi lomani omo thung singkla aswk kwbangma hwnkhe ba thung dip sa yang bai uswk jora wngjak ang nono phunuknai. Hayang rogo oro rogo pata hoiro jora hoiro ta hoiro sarani thik wngkha oro rogo molai rok hoiro rok sar hwnkhe hanai nairwdi. Oi, oro rogo ta twi mang se hai jabra rok si kisa kisa si nukjak bai se. Aswk twi pungkha hwnkhe nai naigradi. Nok rok ba lung sinai bile. Oro rogo hwnkhe omo bile jabra bile kisa mat hai bile. Hwnkhe lung phano pera, pera de, peda de. Wngliya ta. Ani manwi nani bagwi doi phai ma tongo. Harwa kwak rak se bahai wngkha. Oro rogo thungsi kwphajak peri kwphajak naibaidi da. Naidi oro rogo lama kwak bai o nok tongya de. O nok lom bai la tong aya. Thungsi oro rogo twi mangsi hwnkhe ba nok lom ta. Ang waisa phano sok phaiya kho je wngmani twi lomani sok phaiya kho aya phaijaya kho ta. Kamorok hathena rok kwak pai bele hwnkha. O nugwi mankha na de o yang kisa kuchuk tongmani ayang khe khwiplwng thangmani aswk jora pura twi longjak hwnkhe ba ayang thungsi tola thung tongjak. Mai rok khe hai phaibai bela hwnkha. Le ayang twi twi thangmani hakor hakor wng pai bela. Naidi lama rok kwak pai bela. Twi ayang twi si omo twi si thangma hwnkhe ba twi. Ayang twi hwnkhe twi ganda wng phi bele. Ani bagwi no. Twi ganda ni bagwi no ayang twi twi phai phila ta bus hoi phai ta. Ani bagwi no le oro hai sing pai sinai rwdi. Golong golong. Arok se e tong nai ka. Hai khe nai di. Am twi twi bakhlai thang hang khe ba nokhla rok nosto wng pai bila. Paila han le tabuk hwnkhe ang oro lama o sinai ni phaimani lama. Hwnkhe saji ri ri khe doi ma phaima se delivery phailiya ang bwswk dwgwi nai tang aswk doi ma phaima se. Sok phaila han oro ang tabuk doi ma phaila ma se paikha ang hai lenglamani tongphalamani kolom twi ma sing sing nogo ang ma mui song tongma se do bo se hai. Omo hothat sa message phai rw hwnkhe ai message hwnjakma call phai. Phairwo, hothat call phairwo, hwnkhe ang khe tini phaiya hi kha bwthar tongo. Tei message phaijak rang ang naijakya ta, hwnkhe message bophoro rok rohor sida kha kaisa naijakya ka. Acha. Ako tini se phaiya hi siu tang bahai ni bagwi message rok phai phano naijakliya ta. Bo sita le nini manwi sakpai tong hai sajak. Chal, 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 chal. Hinkhe ba hai doi si khabrai si ma phai si. Kwchalma ble chini para bai o lama bwsal hinkhe bagwi doi ma phai ha ta. Kwtal ma naisingnai ta. Tokla ha ta aswk phaiya kho. Adha ghonta katotwi si wngnai ho. Aswk ani mui rok yakaui ani mui ser tongmani rok amano sergra de hinya khe ta aswk phaiya kho. Rwglangmani mairok khui pai sok rok. शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। Aswk hwnkhe ang doi phaiya yokhom le. Phaikha, phaikha, phaikha hwno pha phaiya. Rwglangmani dala sarwkmani. जली ना, तेरी भी जली। एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी। Akai sokha. हाँ। ए हे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। Nokbar le thanda nangkha aro si tongo kheto bo ganda. Hwnkhe kisa oro sejna buphang tongo le. Sejna buphang khe kuai buphang rok tongo, hwnkhe nokbar thanda si tongo, yadi hwnkhe teibo saklungo ta. Se. Ma khani manwi adha ghonta pore ma khali ani manwi kainwi. Order अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Khaimani hwnkhe nogo sogwi girani, nogo sogwi norokno phunuknai, nai tongdi chaya kare. Nai baidi bahai wngkha. Harwak norok mokol baithang nukmani tei nukhe teibo ma wananai ta. Mobile o ba aswk kaham khe nukya, harwak bo naidi bwswk wak thangkha, thung kwtal kwtal kwak jak mang ta. Ayang di aswk wak mang si kok mang hana. Ayang si nai di wak kok hanta. Le tei, tei mwkhang kuar mang paikha. Tabuk hwnkhe ang phirok tong phila ha. Tei bo bar tong ha. Ridi si painai siya. Tei thok sai kha. Tama, tama. Ba, lengkha. Phla langmani mama twi biyangni pha. Kheta din de phai lang twi, twi phai tang. Kheto digini na ale twi mwk de hinse. Kheto digini twi phai tongo. Twi mwk de hin, twi mwk hinkhe thanda wng bwle. Hinkhe kaphik nai tlang tang khe kutung-ma ba. Kheto digini phai ta ha nai di wak pai bile lama rok. Twi bwswk kotor wng tong kheno li li hinkhe ba. Wak sinai bwle haro wak rok ba. Pura naithothok sing tong bisi. Li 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 khe hasing saro oro rogo aige jabra mang ta. Hinkhe ta khe hasing lujak pai bwle. Naidi. Nang nang twlwk twlwk khe phunuknai. Naidile. Naithothok wngya de. Tabuk hai khe thangsina. Golong golong oro. Naidi halio aswk kuthuk wngkha halio. Naigra di pura halio. Aige oro ayang tei se lama kwlaiwi. Omo tei lama kwlaiwi hai khe do. Omo tei hai khe lama kwlaiwi do. Hingke omo kwak phai hingke o khetoni twi phai tei pai gana. kheton twi phailaha ta. Hingke kheton twi phai hingke golong golong wng pailaha. Aswk kuthuk thangkha, tak se nuk phaikha ang je twi tormani phaiya huta. Hingke tak phaikha. Aphuru ayang digi chwng naiphai phuru oro kuichima tongya de. Kuichima oro buthuk tongo, amtwi lama hi tong ta. Kuak thang pai hingke golong golong pailaha le. Naigradi. Omo twi khe ang chak phaiya de aphuru. Omo twi khe phaiwi chak phaimani hai khe twi. Thung dil dil khe nugwi mankha na norok. Ta ang nogo thangsinai. Duk phailaha. Gonta kati twi ha. Gonta kai twilaha ang oro no. Ang khe ang kaham khe no ani mui rok mo phangwi phaima khama hai de aswk duk nai jar ang khe. Daidi phainai khe phaidi, naiya khe naiya, phaiya khe phaiya hin sai tongo, aswk samung nangya ma khe sai tongo, khe ba ang le nangjagwi si order khaima ba. Ma naija sinai, daiti de thang painai tang hi. Thangja langma le jo gonta si kai pai si. Ro si. Aswk kwdwk. Ang khe thang sogwi grana nogo sogwi. Malai lai sinai do. Tabuk ang khe thang ra sinai nogo. Ai dipor kaham jotono no, hingke tabuk hingke ang twi rok tukubai mai twi rok chabaiye tabuk nongno parcel phunuknani bagwi hinwi ang oro ready wngwi mane achukjak ready wngjak khe le parcel tei kaisa hingke. Tei kaisa hingke khulok si nai pailaha do, tei kaisa hingke bo ang khulok ya do, masa omo wansa kobong sunai tei masa naini muchungjak o ani omono ba ani parcel no ba khulok naini muchungjak hingke bo khulok nai thang teilaha. Bo hingke kurti ta mane top ta hingke. Bo naimani hai phano ang nokno phunuknai, ang pura bo kholok bai hamba kholokjak ba sul pepe nai ha kwpal kwchangma hai chinta bangnai khe ang khaina je bahai khe bai video kok takna hinwi video rok khai belai khe bahai khe bai aswk bwkhanai khengwi video khaima ang 1 second sa si bwkhanai khengwi tongmaya. Phraman thwiyanai. Tabuk ang nokno phunuknai. Nai tongdi parcel kholokna. चलो भाई। Plate bai kholokna. तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। Phatar phai pihang tabuk. Parcel khologani ready wngjak. Norok twma wansuk bai sabaidi. Twma wngthotok wngjak. Boni slip. Bisingo dajak. Tantada! Nai. Omo chaini hinwi no order khai naha 2X spicy noodles. Hinkhe norok omo no o challenge no nai muchung khe tei kaisa channel o ma nainai. Oro jaga ang o channel description o link rwi rwnai. Norok omono o channel no nai ani muchung o video nai bagwi ready tongwi sabaidi. Omo challenge khaiwi naina hinkhe naigwi phano omo ani sok tongo do omono ang chainai ani. Ai phano omo ani sok tongo ang chainai ni muchungmani kwbangma. Bwswk yok buino hai huha charwi chai tongmani nugo hwnkhe ang chainai ni muchungmani wngwi order khai rwkha Flipkart twi hinkhe. 2X 2X. Mwswk riyok sai je sajak bo gija rok sabai di. Mwswk riyok ang sai nainai. Omono ang try khaini bagwi langkha, excited wngjak. Hwnkhe omono o channel no nainai hwnkhe norok tei kaisa channel o ma nainai oro jaga ang oro description o roi rwnai do, hwnkhe norok oro check khaiwi naidi, hwnkhe o channel no bo subscribe khai rwdi, subscribe je khaiya hwnkhe khai rwdi. Hwnkhe tei kaisa ani kurti ang top namani bo hwnkhe pura khulokjak ba sui se pailha hwnkhe bono bo ang nokno phunuknai ang nahai phaigra do langjak ta. Ule kurti. Amoni ek plain si tei mungsa kwrwi ang omo hai plain khe hajagwi he ang plain no naha. Naidi mungsa de tonai tangwi kwrwngma ba mungsa se kotorma khe nukjak tongo ang kho. Esra S no naisa si, Esra S no naisa si naidi kotorma khe nuk tongo se kwrwng. Plain. Omo si ani Durga Puja ni kasulwi. कुछ भी, कुछ भी। Omo bai si nainai ang. Kasulwi tei kwrwi omo si wngkha ani eko Durga Puja ni dress namani. Bainani bahai wngjak bai khe chabai di ang khe kasulwi ani blue colour rok kwrwi hinwi ang blue no nala ha ta blue rok chungya kho hinwi. मजा आया। Khe kormo rok mang guphur rok mang bang hai he blue colour no nala ha. Bai khe naisinai ta. Bahai wngjak bai khe sabi naithok ha de. Amo khe pasta ma gata oro jaga o. Tama sa morok tang morok ma. Morok ma siamo. Amo kaisa chainani bagwi se nijeni mane tak tang sasinai ba asa purno khaini bagwi se amo. Order khaina ba. Naiyani ready tongbai sabai di, like khaibai di, je naini muchungnai rok daiti daiti like khaibai di. Like khaiya mang norok ani video nai phano like khaiya khe mang thangbai o daiti naini omono challenge khaini muchung naini muchung tongbai le hangke daiti like khaidi daiti nang tobonai o challenge. Hingke tini ni video khe aswk jora nang sinai. Bai jotono no dipor kaham.